Le pays dépend bien souvent du cœur de l'homme. Il est minuscule si le cœur est petit et immense si le cœur est grand. Je n'ai jamais souffert de l'exiguïté de mon pays, sans pour autant prétendre que j'ai un grand cœur. Si on m'en donnait le pouvoir, c'est ici même, en Guadeloupe, que je choisirais de renaître, souffrir et mourir. Pourtant, il n'y a guère. Mes ancêtres furent esclaves en cette île à volcans, à cyclones et moustiques, à mauvaise mentalité. Mais je ne suis pas venu sur terre pour soupeser toute la tristesse du monde. À cela, je préfère rêver, encore et encore, debout au milieu de mon jardin, comme le font toutes les vieilles de mon âge, jusqu'à ce que la mort me prenne dans mon rêve avec toute ma joie. Dans mon enfance, ma mère Victoire me parlait souvent de mon aïeule, la négresse Toussine. Elle en parlait avec ferveur et vénération, car, disait-elle, tout éclairée par son évocation, Toussine était une femme qui vous aidait à ne pas baisser la tête devant la vie. Et rares sont les personnes à posséder ce don. Ma mère la vénérait tant que j'en étais venu à considérer Toussine, ma grand-mère, comme un être mythique, habitant ailleurs que sur terre. Si bien que toute vivante, elle était entrée, pour moi, dans la légende. J'avais pris l'habitude d'appeler ma grand-mère du nom que les hommes lui avaient donné, Reine sans nom. Mais de son vrai nom de jeune fille, elle s'appelait autrefois Toussine Lougandor. Elle avait eu pour mère la dénommée Minerve, femme chanceuse, que l'abolition de l'esclavage avait libérée d'un maître réputé pour ses caprices cruels. Après l'abolition, Minerve avait erré, cherchant un refuge loin de cette plantation, de ses fantaisies, et elle s'arrêta à l'abandonner. Des marrons avaient été semés là par la suite, et un village s'était constitué. Nombreux étaient les errants qui cherchaient un refuge, et beaucoup se refusaient à s'installer nulle part, craignant toujours et toujours que ne reviennent les temps anciens. Ainsi arriva, depuis la Dominique, un nègre qui s'éclipsa à l'annonce même de sa paternité, et ceux de l'abandonné que Minerve avait dédaigné rirent sur son ventre ballonné. Mais lorsque le capre Zango releva la honte de Minerve, ma bisaïeule, les rires s'arrêtèrent net, et le fiel empoisonna cela même que le malheur d'autrui avait distrait. L'enfant Toussine vit le monde, et Zango l'aima comme si elle était née de ses œuvres. À mesure que la fillette perçait le soleil, avec la grâce d'une flèche de canne, elle devenait les deux yeux de cet homme, le sang de ses veines, l'air de ses poumons. Ainsi, par l'amour et le respect que lui prodiguait Zango, défunte Minerve put désormais se promener sans honte par la rue du hameau, la tête haute, les reins cambrés, les mains aux hanches, et la pourriture des haleines se détourna d'elle pour s'en aller souffler sur de meilleures pâtures. C'est ainsi que la vie commença pour la jeune Toussine, aussi délicatement
qu'un lever de soleil partant clair. Ils habitaient un hameau où se relayaient les vents de terre et de mer. Une route abrupte longeait précipices et solitudes. Il semblait qu'elle ne débouchât sur rien d'humain, et c'est pourquoi on appelait ce village l'Abandonné. Certains jours, une angoisse s'emparait de tout le monde, et les gens se sentaient là comme des voyageurs perdus en terre inconnue. Toute jeune encore, vaillante, les reins toujours ceints d'une toile de journalière, Minerve avait une peau d'acajou rouge et patinée, des yeux noirs débordant de mansuétude. Elle possédait une foi inébranlable en la vie. Devant l'adversité, elle aimait dire que rien ni personne n'userait l'âme que Dieu avait choisie pour elle et disposée en son corps. Tout au long de l'année, elle fécondait vanille, récoltait café, sorclait bananeraies et randigname. Sa fille Toussine n'était pas non plus portée aux longues rêveries. Enfant, à peine debout, Toussine aimait à se rendre utile, balayait, aidait à la cueillette des fruits, épluchait les racines. L'après-midi, elle se rendait en forêt, arrachait aux broussailles le feuillage des lapins et, parfois, prise d'un caprice subite, elle s'agenouillait à l'ombre des mahoganis pour chercher de ces graines plates et vives dont on fait des colliers. Quand elle revenait des bois, un énorme tas d'herbage sur la tête, Zango exultait à la voir ainsi, le visage caché par les herbes. Aussitôt, il dressait ses deux bras en l'air et se mettait à hurler. « Haïssez-moi, pourvu que vous aimiez Toussine. Pincez-moi jusqu'au sang, mais ne touchez même pas le bas de sa robe. » Et il riait, pleurait devant cette fillette rayonnante, au visage ouvert, aux traits qu'on disait ressemblants à ceux du nègre de la Dominique, qu'il aurait bien aimé rencontrer une fois, pour voir. Mais elle n'avait pas encore tout son éclat, et c'est à l'âge de 15 ans qu'elle se détacha nettement de toutes les jeunes filles, avec la grâce insolite du balisier rouge qui surgit en haute montagne. Si bien qu'à elle seule, elle était, disaient les anciens, toute la jeunesse à l'abandonner.